Kuj zoo siab rov qab tau los sib ntsib os. Hnub no kuj yog ib hnub zoo thiab tshwj xeeb tshaj plaws yom. Wb tus tij laug tus me ntxhais nws kuj pem ua neej pem yuav txiv na, es hnub no lawv yuav tuaj ua tshoob yom. Ces peb kuj zoo siab tshaj plaws ces peb kuj ua ib rooj tos na, peb kuj ua ib rooj mov tos tus ntxhais tus vauv. Nej ho nrog nrog kuv thiab nrog tej phooj tej ywg tej txheeb tej ze no peb sawv daws mus saib ua ke seb ntxhais vauv lawv ho tuaj li cas na. Cov nqaij ua tos ntxhais vauv no yom, qhov no yog nqaij nyuj na, kuj yog tua ib tug nyuj ua tos ntxhais vauv thiab. Kuj yeej ntxim qab kawg nkaus na, npau du dam yom. Kuj yog hau ob lauj kaub. Cov niam txiv kwv tij neej tsa lawv kuj yog tuaj txhij tuaj txhua rau ntawm no yom, lawv kuj tuaj tos na, qhov no kuj yog rau mov tos tus ntxhais tus vauv. Ho los rau tom qhov rooj tom no ces yog uas, los tau tom qhov rooj tom no ces kuj yog ua lub rooj ntawm qhov rooj no tos na, tos ntxhais vauv thiab, tos ntxhais vauv tuaj seb lawv ua li cas yom. Ces kuj yog tuaj yom, tuaj ntawm no na. Vauv ces kuj yog tus ev daim pam na. Txav los pem no, txav los pem no. Kuj yog tus ev daim pam na. Vauv mus sawv na, vauv neb sab nrad mas. Peb nrad thiab niam tais ntsuab, lwm hnub neb thiaj li saib lauj. No na, tus vauv kuj yog tus ev daim pam ho peb tus me ntxhais ces kuj yog tus sawv ntawm tus vauv ib sab yom. Ho ob tug sawv ob sab no ces kuj yog niam tais ntsuab thiab tij laj. Zoo siab tshaj plaws li na. Qhov chaw no No xeeb li xeeb hawm nws niam hlob, tus txiv hlob niam ntxawm, tus txiv ntxawm mus tus txawm koj mas neb cov ywg los wb sib luag. Li ntawd haus yam qhib kiag li na. Ua me me na, ua no tab sis ua me thiab yom, no yom. Tshaj niag ntawd. Los mus Yus nkauj yus muam na, haus tsis tau los nws tij pab. Haus tsis tau los nws tij pab. Tam sim no lawv kuj yog tib zoo, kuj haus haib kawg thiab. Kuv pam yawm yij los tuaj nraud, yawm yij cia li khiav thiab, yawm yij txhob khiav no ces. Laib kawg. Sij hawm no kuj yog laib los tsev na. Los tsev kuj yog. Zoo siab kawg nkaus yom, tus me ntxhais thiab kuv tau los hauv tsev lawm. Yuav ua txij yuav laib los tsev tsis yooj yim kiag thiab na. Ib zaug no ces no ntxhais vauv kuj yog los hauv tsev yom, ces kuj ua rooj mov tos li no na, kuj zoo kawg nkaus li. Coj kev neej kev tsav no kom txhij kom txhua thiab tu siab tu ntsws li na. No kuj yog ob lub lauj kaub qhaub piaj, ob lub kaub qhaub piaj ntxim qab kawg na, lawv ua tau qab tiag tiag. Ua qab kawg, lawv tseem muab cov kheej pus no, lawv tseem muab cov kheej pus no coj los rau rau lub kaub yom. Lub lauj kaub, lub lauj kaub hauv tsev yog nej ho dab tsi? Qhov no yog cov qhaub piaj na. Hnub no peb rooj tshoob no ces kuj yog noj qhaub piaj yom, noj qhaub piaj hau. Ntshe zaum peb pais pais ces kuj yog noj fawm yom, tab sis mas zaum no kuj yog noj qhaub piaj na. Xeeb qhaub piaj no lawv xaj nram Vias los xwb yom. Ces ntau ntau kawg na, ntau ntau hnab kawg yom, nws tsis yog ib hnab no xwb ho nws ntau ntau ib co los puag nram no thiab. Muaj kua daj tib si na, muaj nab meej lej yom, tib si thiab ces ntau ntau kawg. Ho ib co, ib co yog cov tom no, nyob tom lub rooj no, ib co nyob ntawm lub rooj no thiab na. Kuj yog ntau ntau, kuj yog ntau ntau ib rooj tom no thiab. Qhaub piaj los yog ob plaub tsib rau xya yim cuaj, 10 hnab qhaub piaj loj yom. 10 hnab 50 lus na, ib hnab no 5 lus, 10 hnab 50 lus. Kuj yog no ntau. Ua ob lub hnab dawb dawb no yog tsi los? Ces 100 lus as puas yog? Thov zam lub txim na, xav tias ntshe yog 50 lus no tab sis nws yog 100 lus. Ntawm ob lub hnab dawb dawb no ces kuj yog qhaub piaj tib si yom, mus tsom peb saib. Ua cas nej ua ntau luaj na? Ces cas nej ua ntau luaj? Ua ntau tiag tiag, xav tias 50 lus no tab sis 100 lus diam noj tiag. Leej twg nyob ze tuaj nrog peb noj. Xeeb qhaub piaj tshiab tshiab los tshiab tshiab xwb yom, lawv yuav nram Vias los tshiab tshiab xwb. Ib co tshiab tshiab xwb. Ntxim qab kawg nkaus. Hnub no mas nkaus nkaus kawg. Ntuj los los nag, los nag ib hmos no mas tej no mas npliag nplaws xwb. Lub sij hawm no lawv kuj yog ua qhaub piaj, ua kua thiab ua qhaub piaj siav lawm na, ces lawv kuj daus rau tej txheeb tej ze, tej niam tej txiv, tej kwv tej tij, tej phooj tej ywg tuaj noj yom. Lub lauj kaub tom no ces lawv kuj yog muab vom, lawv muab cov qhaub piaj hau ib lwm tso lawv mam li daus. Muab hau tag ces lawv mam li daus rau cov tais pem no. Lawv hlab laib tag ces lawv kuj los daus kua li no rau. Daus kua li no rau yog nqa coj mus ncaim rau cov niam cov txiv cov txheeb cov ze na, cov kwv cov tij yom, cov phooj cov ywg. Lawv kuj ua tau ntxim qab thiab qab tshaj plaws li. Neb noj puas qab thiab? Qab kawg los? Ub, yeej ntxim qab dhau thiab yom. Peb noj pem qhov dav zog pem na es neb thiaj li ua tsis yeej kiag li thiab. Qhaub piaj no ces nws kuj yog tej yam uas ua nyuaj tshaj plaws thiab yom, nws tseem nyuaj tshaj ua fawm thiab. Fawm mas yus tseem muab raus rau xwb tab sis qhaub piaj no ces koj tseem laib muab hau tib si yom, muab hau mas hau kom siav mas mam muab kua coj los hlab ces nws kuj yog siv lub sij hawm ntev kawg nkaus na. Ho qhov no ces yog cov nqaij, cov nqaij nyuj uas lawv xoi laib ces lawv muab xyaw cov qhaub piaj no yom. Ntxim qab kawg nkaus. Ua nyuaj kawg na. Koj mam ua no rau no ib qho zuj zus xwb yom. Kub kub kawg thiab twb tsis yog tias rauv kiav thiab, tsuas yog rauv qhov cub xwb ces rauv taws xwb ces kub kub pob pob kawg nkaus na. Muab cov hauv no tsaug li no, muab tsaug li no tas ces mam coj mus hau rau tom lub lauj kaub tod ces mam li coj los rau kua hlab. Ua laj tiav lawm thiab yom, tab sis mas tseem coj los rau vam txias. Ntxim qab kawg na. Tus nyuj no ces yog nyuj kaw xwb yom, nyuj kaw xwb mas rog rog qab qab kawg nkaus na. Ho cov nqaij ces ceev ceev kawg yom. Ho kib laib ntau tiag tiag li na. Nqaij los ntau yom, nqaij hau los ntau, ua laj los ntau, ua mov los kuj ntau, ua mov los kuj ntau, qhaub piaj los haj yam ntau thiab yom, qhaub piaj kuj yog 100 lus kiag thiab. Ces ib zaug no cov niam txiv kwv tij neej tsa yom, lawv sawv daws lawv kuj tuaj yuav txhij lawm thiab. Cov no na ntau ntau kawg nkaus. No mas ntau tiag tiag. Tab sis mas tej teg no loj heev na. Ua cas tseem muaj ib qho dab tsi. Koj twb muab xav qhov loj no koj tseem muab de de li cas lawm. Lub ko txhob txawb saum lub roob mov os. Ntau na, ntau tiag tiag yom, cas tsis xyuas txhob ua ntau npaum no na, noj puas tag na. Ub, tsis pub tau hnyiab li os, qhaub piaj 100 lus ho. Los, qhaub piaj los twb tshuav ob hnab tod ne, yuav tau na. Yuav tuaj tag ces txaus noj. Tau rov qab nrhiav lub phiab los ua ib phiab do kom txias tso ib chim do mam li ntawd mas. Ua diav txhob au tes, au tes ib txhia. Au diav los ua kom txias. Peb yuav noj pem nrhiav lub tais los mas, peb los pais pem nrhiav lub hnab ib lub tais los ntxiv. Ntau ntau, ntau ntau kawg na, tus nyuj ces nqaij ntau ntau, ces ua laj ces, ua laj ces yeej ntau tiag tiag li os, xyov tseem puas yuav noj tag li na. Lub sij hawm no cov niam cov txiv, lub sij hawm no cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg, cov kwv cov tij, cov viv cov ncaus lawv kuj tuaj ib txhia ntawm no lawm thiab, kuj tseem yog tuaj tsis tau tas na. Tab sis hais txog zaub mov tej xwb ces nqaij thiab mov thiab tej niag khoom noj xwb ne yom, dej cawv xwb ces yeej noj lwm lug haus lwm lug li na. Es leej twg nyob ze los ho tuaj nrog peb noj, tuaj nrog peb ua si koom ib hnub nrog, tuaj nrog peb koom thiab tuaj nrog peb ua si na. Lawv kuj yog muaj koom koom tis ua lom zem kawg. Lub rooj ntawm, lub rooj los sawv ntawm no ces kuj yog cov txheeb cov ze yom, lawv kuj tuaj thiab cov phooj cov ywg lawv kuj tuaj pab khoom thij cuam rau tus ntxhais thiab tus vauv na. Peb teb chaws no ces mus txog qhov twg los lawv yeej ua li no yom, yeej muaj ib lub rooj nyob ntawm qhov rooj tos tej kwv tej tij tej txheeb tej ze tej nkauj tej muam los tej neej tej tsa sawv daws tuaj muab khoom thij cuam los yog tuaj pab dej siab yom. Es kuv tsom tsom rau peb saib ua ke na, kuj yeej yog zoo kawg nkaus, peb kuj yeej yog txawj sib hlub kawg. Lawv tuaj no ces tsis muaj dab tsi thiab ces hliv ib khob nyuag dej rau lawv ua lawv tsaug xwb yom, ces lawv lub txiaj lub ntsig los peb yeej yuav nco rau ntawd na. Lawv kuj yog nqa khoom thij cuam tuaj yuav tsaws na, cov no kuj yog peb cov kwv tij Hmoob Hawj yom, nyob pem lub zos Xam Xauj lawv kuj tuaj yuav tsaws li no. Yog koj twb tuaj los? Tsij tuaj pais yuav pais ntov pob too hauv. Lub sij hawm no kuj yog cov txheeb cov ze lawv kuj tuaj yuav luag txhij thiab, ces coob coob kawg nkaus na, yog ib hnub zoo thiab tshwj xeeb tshaj plaws yom. Ces lawv ua no ces yog lawv ua qhaub piaj, lawv tseem rau qhaub piaj tas zaj tas zog. Lawv ua no lawv kuj yog daus qhaub piaj yom, lawv kuj daus tsis yeej kiag li na, rau qhov tias qhaub piaj yog ib yam ua nyuaj nyuaj kawg nkaus na. Ces lawv tseem daus tas zaj tas zog los liam kawg nkaus na. Ua rau cov me nyuam yaus no kom lawv ntshiab kawg. Lawv tseem hau tas zaj tas zog los yeej tsis txaus li yom. Lom zem kawg na, kuj yeej yog. Lwm hnub koj thiaj tau saib koj los mas. coob kawg, zoo tshaj plaws na, rau qhov tej txheeb tej ze los lawv kuj yeej yog xaj laj lawv lub sij hawm pov tseg tuaj koom peb thiab yom, ces yog ib hnub zoo tshaj plaws li na. Coob coob kawg. Yus ua noj haus ces yeej xav kom yus tej txheeb tej ze, tej phooj tej ywg, tej niam tej txiv, tej kwv tej tij tuaj koom li no txhua txhua rooj li yom. Ces kuj yog zoo kawg nkaus na. Ces tseem hau qhaub piaj tas zaj tas zog, tseem hau los ntxiv tsis tau txaus thiab. Qhov ntawm no ces kuj yog tus me ntxhais tej khoom phij cuam kuj laib nyuag qhov thiab. Cov niam txiv kwv tij neej tsa lawv kuj tuaj pab kuj tau ib qho thiab na. Lawv kuj phij cuam kuj laib ntau kawg nkaus thiab yom. Yog muaj li plaub hnab, plaub hnab txaij thiab ib lub phiab ntawd. Thiab niam txiv kuj muab nyuj tej rau kuj laib ntau kawg na, ho txog nyiaj ces kuj laib yog kaum tawm lab thiab yom. Kuj yeej zoo kawg nkaus li os, ces ib zaug no kuj yog muab moj rau cov tog ntxhais tog vauv na, tus uas los txais cov ntxhais tus vauv tus txiv ntxawm tiag, ces kuj yog moj lawm yom. Ces peb tog Hmoob Hawj kuj moj rau lawv cov Hmoob Lauj na, ces ib pliag lawv kuj yuav tuaj nqa pais lawm. Lawv kuj npaj pais lawm na. Tus ntxhais tus vauv thiab lawv kuj npaj pais, nus tij kuj ev pais kawm rau sab nraud ua ntej. Niam hlob, niam hlob, niam hlob, niam hlob, niam hlob, koj peb sawv nrad kom niam tais sawv los kuv thaij nej thaj dua, koj thiaj laib saib os. Tig pem nyob sab nrad tig tuaj mas tsuag tsuag lawv yuav pais os. Pais, pais lauj, pais lawm tiag tiag li na. Cov phooj ywg yom, peb kuj yog ua tshoob tiav tag lawm thiab ces tej ntxhais vauv los kuj mus tsev tas ho, tej hauj lwm tej los kuj muab ua tag lawm thiab, wb kuj los mus tsev na. Es ua nej sawv daws tsaug nej tseem pab pab caum wb thaum pib txog rau thaum xaus thiab os. Lwm hnub lwm zaus peb mam rov qab sib ntsib dua na, sawv daws nyob zoo os.